Atap rumah Made Sudimara di Geroga Buleleng beterbangan disapu angin kencang. Angin puting beliung, menerjang Banjar Dinas Kembang Udaya, Desa Tinga-Tinga, Kecamatan Geroga, Buleleng pada Rabu, September tahun 2021 sekitar pukul 10 WITA. Sebuah rumah semi-permanen, milik Made Sudimara, mengalami kerusakan yang cukup parah. Kerusakan terjadi pada bagian atapnya. Perbekel Desa Tinga-Tinga, Komang Adi Wirawan mengatakan, beberapa hari belakangan ini, angin kerap berhembus dengan kencang di wilayah Desa Tinga-Tinga. Namun, pada Rabu pagi sekitar pukul 10 WITA, angin tiba-tiba bergerak memutar dari arah selatan, hingga menerbangkan atap rumah, milik Made Sudimara. Beruntung, kejadian ini tidak menimbulkan korban jiwa. Made Sudimara yang saat itu sedang tidur bersama istri dan anaknya, langsung berlarian keluar untuk menyelamatkan diri. Atap rumahnya yang terbuat dari bahan spandek dan rangka kayu kelapa, terangkat dan jatuh tepat di halaman depan rumahnya. Kerusakan hanya terjadi pada satu rumah. Kerugiannya ditafsir mencapai 25 juta rupiah, ucapnya. Sementara, Kepala Pelaksana BPBD Buleleng, Putu Aryadi Pribadi mengatakan, besok, pada hari Kamis, pihaknya akan memberikan penanganan sementara, berupa pemberian bantuan terpal dan sembako. Sementara, untuk bantuan rehab rumah, akan diajukan oleh pihaknya ke BPBD Bali. Aryadi pun menyebut, pada bulan Agustus hingga September, Buleleng memang memasuki musim kemarau. Hal ini pun berpotensi terjadi angin kencang. Untuk itu, ia mengimbau seluruh masyarakat agar selalu waspada.